Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массаьрга а салам-маршалла ду. ХӀара къамел Норвегехь бехаш болу махкахошка лерина ду, Дала мукъалахь. Тахана 31-гӀа декабрь, 2020-гӀа шо ду. Вайна ма-хаъара, Норвегехь бехаш болчу нехан шайн дине хьаьжжина религиозный организацеш хьаелла бакъо ю. Цул сов оцу организацешна Ӏедало деш финансовый гӀо а ду. ТӀаккха и гӀо шайна хилийта цкъа дуьххьара организаци хьаелла еза, цул тӀаьхьа лахара барамехь 50 стаг декъашхо гуло веза. Дукхалехь цунна барам бан а бац, эзаршкахь а декъашхой хила йиш йолуш бу. Оцу организаци юкъахь нах дукхох мел бу, Ӏедало дукхох гӀо а до. ТӀаккха оцу Ӏедало шаьш финансировать еш йолу организацина елла цхьацца бакъонаш ю, хӀиттина цхьацца дозанаш ду, нагахь санна и бакъонаш цара лар ца йохь, и шаьш дина долуш долу гӀо юханехь дӀа а доьху цара, дуй. ТӀаккха Норвегехь йолу вай нохчийн диаспоро и шаьш беш балхана аьтто хилийта аьлла хьайиллина исламский центр ю, Чеченский исламский культурный центр аьлла цӀе а тиллина. ТӀаккха оцу Ӏедало шаьш религиозный организацин, шаьш гӀо деш хенахь цига хӀиттош долу дозанаш а, цигахь луш йолу бакъонаш а, уьш а вай нохчийн диаспоро беш болу балхаца шадерг цхьаьна догӀуш долу дела, тӀаккха иштта вай хьайиллича дика хир ду аьлла нахах дага а долийна хьайиллина центр ю. ТӀаккха, бакъдерг аьлча, дуьххьара ма и центр ца йоьллуш, иштта вай ницкъ цхьара болх дӀабаьхьча вайна беркат алсам хир дара, вай цунах дог алсам лозур дара аьлла, иштта цу тӀехь дӀадолийнера вай и дам, делахь, рицкъан белхаш ду, иштта вайна ма моьтту дӀа ца догӀура и гӀуллакх. ТӀаккха иштта хӀара Ӏедало хӀара гӀо деш хилча, хӀара доккха беркат ду-кх вайна, алхьамдулиллахӀ. ТӀаккха дуккха нах оцу чу шайн цӀераш дӀа а елла, дӀа а базбина. ТӀаккха хӀинца кхин а шайн цӀераш дӀаязйийта лууш а бу, тӀаккха телефонаш еш хетта а хоьтту, муха дӀаязъян еза шаьш иштта. ТӀаккха кхечу организацешка, кхечу маьждигашка шаьш шайн цӀераш дӀа а еллера, цу чуьра ара а муха яха еза, дийцара а олий. ТӀаккха хӀоранна и дуьйцучул а аьлла, иштта цхьа видео яьккхича дика хир ма дара аьлла, иштта дага а долу, йоккхуш хӀара видео а ю оха. ТӀаккха хӀокху меттехь шуна гуш дерг хӀара ворхӀ кехат ду. ТӀаккха хӀара юкъе дерг хӀара хӀокху меттехь пошаговый хӀун дан деза аьлла дийцина ду, хӀара яздина ду оха хӀара кехат хайгара. Вуьшта схемаш ю, дехьа еш, сехьа еш, хӀокхахь оцу организаци чу дӀавазлуш язъян езаш йолу схемаш ю. ХӀокху агӀор ерг организаци чуьра ара волуш хилча язъян езаш схемаш ю дуьхьал. ТӀаккха хӀокху юкъахь ерг информационный, хӀара информаци ю, хӀара пошаговый ма-аллара, дуьххьара Melde seg inn i et trossamfunn, ша цхьа религиозный организаци чу дӀа муха вазвала веза аьлла, иштта дӀадолуш ду хӀара. Дуьххьара дерг fylle ut innmeldingsskjema. ТӀаккха хӀара innmeldingsskjema хӀара ю, хӀара дӀаязъян, заполнить ян еза бохург ду хӀара. Дуьххьара хӀара дӀаязъян еза, хьо цхьана организаци чу дӀавазлуш хилча. ТӀаккха цига дӀаязъян дезаш дерг хӀун ду? Fullt navn, полностью цӀе, фамили, адрес, personnummer, телефони, e-mail адреси. И шадерг а хӀокху меттехь билгалдаьккхина ду иза, оцу меттигаш ю иштта дӀаязъян. Цул тӀаьхьа Send innmeldingsskjema til trossamfunnets adresse eller e-mail. ТӀаккха хӀокху организаци адрес тӀе я e-mail адрес тӀе дӀатаса деза боху хӀара кехат, я оцу организаци куьйгалхочуьнга дӀадала мегар ду хӀара кехат дӀа а яздина. ТӀаккха хӀокху метта лахахь адрес а ду, телефон номер ю, e-mail адрес а ду. ТӀаккха хӀара кехат муха дӀаяздан деза аьлла, хӀокху меттехь образец ю вай. Иштта вайгара яздина цхьа цӀе ю вай, Абдуллаев Абдулла, тӀаккха цхьа personnummer, тайпа, иштта дӀадаздина цифраш ду, но хӀокху тӀе Ӏаьржачу кхарах терра иштта дӀаяздича шен информаци. ТӀаккха метта лахахь меттиг Осло яздо, тӀаккха число яздо, хӀокху меттехь куьйга тадо. ТӀаккха хӀокху метта лахчохь дӀабазбеш берш, доьзал балахь, хӀусамнана ялахь, иштта семья чуьра нах бу дӀабазбеш. Цхьана схеми чу хӀокху метта цхьаъ дӀавазло, тӀаккха кхин 10 стаг тӀевазо йиш ю. Иштта вайна оцу цхьана схеми тӀе дӀабазбан йиш ю дуккха а нах. ТӀаккха хӀара схема дӀа а язйой, вай ма-аллара, я оцу куьйгалхочуьнга дӀало цо и схема, я адресаца, я e-mail адресаца дӀатосу. ТӀаккха дӀатасинчул тӀаьхьа хӀокху метта яздина вай: Få attest om innmelding. ТӀаккха ю бохург ду аьлча, ахь хьо дӀавазвайтина аьлла подтверждение хьаоьцу ахь. ХӀара ю и подтверждение. ХӀара подтверждение оцу организаци исламский ю-кх вай хӀинца юьйцург религиозный, хӀоцунах. муьлхха а религиозный организацин действовать деш закон ду иза, делахь вай юьйцург исламский ю-кх организацеш. ХӀокху меттехь хьан цӀе а хир ю, хьан персонномер а хир ю, хӀокху организацин адрес а хир ду, цӀе а хир ю, число, подпись руководителя. ХӀара аттест хьаоьцу ахь. ТӀаккха и аттест ахь хьаэцча, хьо мичахь дӀавоьзна хаьа хьуна, дуй? Иза дуккха а йолу организацеш яла а ца ло и аттест. Кхин яла езаш ю аьлла обязательно тӀедожийна а дац, делахь оцу Ӏедало дӀаелча дика ду олу кхидӀа, хӀунда аьлча кхана-м хьо мичахь ву хьайна, хӀинца дуккха нах бу-кх шаьш мичахь бу ца хууш. Иштта аттест хьаэцна хилахь шаьш мичахь бу хуур ма дара царна. Цундела хӀара аттест хьаоьцу ахь. Доцца аьлча, хӀара схема заполнить йоьдучул аттест хьаоьцу. Иза хьо организаци юкъе дӀавоьзуш хенахь деш долу хӀума ду иза. Цул тӀаьхьа хьо организаци чуьра ара волуш хилча хӀун дан деза дуьйцуш, иштта хӀара агӀо ю, хӀара хӀокху агӀор дӀаязйина ю иза, и схема. Масалан, хӀокху метте язйина ю: «Det er kun lov å være medlem i ett trossamfunn i Norge». И бохург ду аьлча, цхьана религиозный организаци чохь бен хила йиш йолуш вац бохург ду иза. ХӀунда аьлча Ӏедало луш йолу финансировани цхьана стеган цӀарах луш ю, цхьаъ луш ю и шарахь. ТӀаккха шина организаци чохь дӀавоьзна те хьо, цхьанна организацина Ӏедало ахча лур дац хьуна. Цундела цхьана организаци чохь бен хила йиш йолуш вац. ТӀаккха хӀинца хьо иштта аттест хьоьгахь ца хилча, тӀаккха хьо муьлха организаци чохь ву хьуна хууш ца хилча, тӀаккха муха хуур ду? ХӀокху меттехь дуьйцу вай Brønnøysundregister олуш, и организаци регистрировать еш йолу Ӏедалан система иза, церан телефон номер 75 00 75 00. Цига телефон тухий, метта хатта дезаш дерг: «Hvilket trossamfunn står jeg oppført i?» Со муьлха организаци юкъахь дӀавоьзна ву аьлла хотту ахь. ТӀаккха цара хьоьга хьан персонномер хотту, персонномер tilhører person бохург хӀун ду аьлча, хьайн чохь мел волчеран персонномерш дӀайийша йиш ю цаьрга. Ткъа телефон дӀатухале хьалха, цкъа дуьххьара хӀора берийн а, массеран а персонномерш хьалха ван а яккхий, телефон тоьхна, муьлха организаци дӀавоьзна ву со аьлла хотту ахь, тӀаккха цо хьоьга персонномерш хаттича, хӀоранна персонномер дӀайоьшу, хӀора стеган цӀарах цхьацца кехат дойту церан. ХӀокху меттехь язйина ду: «Svar kommer i posten om cirka en uke». В течение недели кехат хьадогӀур ду, хьо муьлха организаци дӀавоьзна ву аьлла язйина. ТӀаккха оцу кехат тӀехь хьо муьлха организацехь ву хиъначул тӀаьхьа, тӀаккха melde seg ut fra et trossamfunn, хьо цу чуьра аравала везаш ву-кх хьо оцу организаци чуьра. Муха араволу хьо цу чуьра? Fylle ut utmeldingsblankett. Ахьа араволуш йолу схема заполнить ян еза, хӀара ю и схема, utmeldingsblankett. ХӀара Ӏедалан страница тӀехь ю хӀара. regjeringen.no олуш йолу страница тӀехь ю хӀара бланкет. ТӀаккха хӀокху тӀехь яздина, хӀокху метта религиозный организацин цӀе а дӀаязйо ахь, юха церан адрес дӀаяздо, хьайн цӀе а дӀаязйо, персонномер, число, место и роспись. ХӀокху меттехь образец ю оцу хӀуманна вай йина. ХӀара Ӏаьржа яздинарг, хӀара вай организацин цӀе а ю, вай организацин адрес ду, тӀаккха хӀара цӀе яздинарг, иза стаго шегара шен данныйш язъян езаш ю хӀокху меттехь. Абдулла Абдуллаев, персонномер, число, место и подпись. ХӀинца хӀара образец ю. ХӀара utmeldingsblankett хьо оцу чуьра аравала лууш ву аьлла, и бланкет дӀало ахь, оцу организацин руководителе дӀало ахь, я send utmeldingsblankett til trossamfunnets adresse eller e-mail. Я церан e-mail тӀе дӀатосса ахь, я церан адрес тӀе дӀатосса ахь, я церан кара дӀало ахь, тӀаккха дӀаеллачул тӀаьхьа юханехь аттест ло-кх хьуна, хьо оху чуьра араваьлла аьлла. ТӀаккха хӀокху метта тӀехь дерг хьан цӀе а хуьлу, персонномер хуьлу, оцу организацин цӀе а хуьлу, число и вот кхузахь подпись руководителя. ХӀара аттест хӀунда оьцуш ю? Кхана-м нагахь санна, иштта ахь хьо melde ut ве, хьо оху чуьра араваккха аьлла, ахь хӀара кехат чуделлачул тӀаьхьа, оцу организацина хьо ара ца воккхахь, тӀаккха шина организацино цхьатерра и персонномерш чу елча, Ӏедало цхьанне организацина гӀо а дийр дац, тӀаккха кхано цара кехат дойту, хьо муьлха организацехь ву билгалдаккха, иштта йист яккха оцу хӀуманна олий. Нагахь санна оцунна кхин йист ца йолахь, цхьанне организацина цара гӀо ца до. Цундела иштта хьайгахь подтверждение хилийта дуй, кхана-м ца кхетам цунах ца хилийта, аттест ю кху чуьра араваьлла аьлла подтверждение ю кхин еш. ТӀаккха хӀара utmeldingsblankett, хӀара utmeldingskjema олу вай цунах. Иза муха, хьан дӀаяла йиш йолуш ю, кхечо, кхечун хьалха дӀаяла йиш йолуш юй аьлла хаьттича, Ӏедало ца магадо иза. Масалан, ас сайн цӀарах яга цхьа кхечуьнга дӀалохьа олий, иштта вогӀу вай. И ца магадо Ӏедало. Цара хӀун боху? 15-ра ваьлла волу стага, цо ша дӀа а вахана хӀокху меттехь, for personer under 15 år ved foresatte боху, 15 шарал лахара болуш болу нах бац, бераш, церан хьалхара дас-нанас дӀаязъян йиш йолуш ду, 15-ра сов ваьллига оццо ша дӀаяла езаш ю, я ша цига роспись хӀоттийна хила езаш ю. ХӀокху utmeldingsblanketте, хӀокхахь муха язйира вай? Дуьххьара ден цӀе язйира вай, цул тӀаьхьа хӀусамненан, цул тӀаьхьа берашан цӀераш яздина-кх вай. Цу кепара хӀокху тӀе язъян йиш йолуш а ю уьш. ХӀусамден цӀе язйо, тӀаккха хӀокху метта лахахь хӀусамненан, берашан цӀераш дӀаязъян йиш йолуш ю. Делахь 15 шо кхаьчна волу доьзалхочо ша роспись хӀоттийна хила езаш ю кхузахь. И ша берш цхьана кехате дӀаяздан мега, хӀоранна шен-шен кехат яздан мега, делахь 15 шо кхаьччо роспись хӀоттийна хила езаш ю. И utmeldingsblankett аса организацино ахь чуло, хӀокху метта организацино хьуна аттест хьало. Хьо оцу чуьра араваьлла аьлла. Иштта ю оцунна система. ХӀара аттест, хӀара хьо дӀавазвина аьлла аттест ю, хьо оцу чуьра араваьлла аьлла аттест ю. ХӀара шиъ аттест Ӏедалан страници тӀехь ю и шиъ. Уьш кхана-м цхьа ца кхетамаш юкъахь ца хилийта аьлла, иштта леле олу-кх цара. Цаьрца, яъни, ваьлча и дара-кх цара аьлларг, иштта аттест дӀалуш хилалахь аьлла. Хьайна иштта шайн организаци юкъа вогӀучунна аттест дӀало, организаци юкъара ара вогӀучунна аттест дӀало олий, иштта тӀечӀагӀдо-кх цара и хӀума дуй. Цул тӀаьхьа и ду-кх метта тӀаьххьара дерг få attest om utmelding. Хьо оцу чуьра араваьлла аьлла аттест хьаеха боху-кх дуй, иштта хьаэца хьайн аттест. Доцца аьлча, иштта вайна хууш кепара вай дийцира, Дала мукъ лахь, Дала пайда оьцуьйтийла массаьрга а хӀокху вай бинчу балхах, Дала мукъ лахь. ТӀаккха иза еккъа вай организаци гӀоьртина дац, и муьлхха религиозни организаци чу дӀавазлуш я цу чуьра ара волуш иштта йолуш йолу система ю шуна иза. ТӀаккха вай, Дала мукъ лахь, вай нахана атта хилийта, кхин а дикох кхетийта, хӀинца видео тӀехь дика гуш хир дац, цо метта яздинарг хӀара сурт а, тӀаккха вай иштта WhatsApp чу вала нахана сурт хьа а диллина, хьажа атта хилийта дуй. ХӀара сурт а чукхуссур ду вай, Дала мукъ лахь, кху пошагово болх муха бан беза, хӀун дан деза. ТӀаккха хӀара ши сурт а чукхуссур ду вай, хӀара образец царний, схема, дӀавазлуш йолу схемий, образеций. ТӀаккха хӀара ши сурт а чукхуссур ду вай, ара волуш волу схемий, цуьнан образеций. ТӀаккха хӀара шиъ а хӀорш аттесташ ю, хӀорш оцу организаци руководитело яла езаш ю, дӀавазлуш хенахь дӀавазвелла аьлла аттест ю, ара волуш хенахь араваьлла аьлла аттест ю. ХӀара шиъ иштта хӀокху метта чохь хьалатоьхна хир ду хӀара доска, Дала мукъ лахь, шен охьа чохь тӀаккха дуьхьал дуккха и бланкаш а хир ю, шен дӀавазо лууш верг, охьа чуьра аравала лууш верг а дуьхьал, иштта паргӀат шайн цӀе охьа чу дӀа а яздина, кехат вайга хьакхадо йиш хир ю, Дала мукъ лахь. ЛадугӀун Дела реза хуьлда, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.